Cześć, z tej strony Suchy, a to będzie bike check mojego roweru do trialu Echo Basic na kołach 26-calowych. Jedziemy. Zaczniemy od ramy. Rama to jest Echo Pure MK5, baza kół to 1080 mm, kąt główki 72 stopnie, wznos supportu 60 mm. Już jesteśmy przy suporcie. Support to jest Echo Urban, korby Echo 175 mm długości, pedały Echo klatkowe, wolnobieg Echo TR, bardzo fajny. Łańcuch Echo TR, zębatka Echo 15 zębów, system jest Splinet, wolnobieg to ten sam system. Idziemy do przodu. Stery mamy Echo zintegrowane, wideł Echo aluminiowy, mocowanie na hamulec tarczowy, jak i na hamulce szczękowe. Koło przednie toczy się na oponie Maxi Space, obręcz to Echo Single Wall, szprychy też Echo, piasta Echo, wersja przednia, zmocowanie węższa, mocowanie na tarczę, tarcza Avida, tylne koło, opona Maxxis Ardent, obręcz Echo Double Wall, piasta Echo, zębatka na system Splinet, cockpit, mostek Echo 180 mm długości, kąt 35 stopni, kierownica Echo lekko gięta, aluminiowa, gripy Crossa sześciokątne, moje stare gripy zostały zdewastowane. Hamulce przedni jest klamka Avida FR5, zacisk Avid BB5 i przewód Jaguar, linka stalowa też Avida, tylna klamka Echo TR, przewód też Echo, tylny hamulec Echo szczękowy hydrauliczny, mocowanie 4V Echo TR, miałem tu booster też Echo TR i ściągnąłem też Rockring też Echo. Na razie tych części nie używam, a stare gripy no popękały, jak widać. Więc rower oceniam bardzo pozytywnie, bardzo fajnie się na nim jeździ. Waga to jest 9 kg 850 g. Czy to dużo, czy mało, to już sami ocencie. W ustawieniu kierownicy pomógł mi Krystian Herba. Jest jego podpis na ramię w tym miejscu. No, gripy, no jak widać, no, zmieniłem właśnie na te crossowe. Barendy też mam crossy, nie wspomniałem o barendach. Fajne, sześcienne, fajnie się na nich jeździ. Polecam. Trial, bardzo fajna dyscyplina. Może zmienimy na street trialówkę, ale na razie zostaję przy tym. No. Polecam. Jedna z najlepszych dyscyplin, jaką uprawiałem. Jeśli chcecie więcej filmów, polecam dać łapkę w górę i zasubskrybować kanał, by tych filmów nie przegapić. Na razie.